Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai chitkeu zi 14, tingkum 2024, kam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Delhi gu Chief Minister zai AAP gu convener peu Arvind Kejriwal ze Central Bureau of Investigation, CBI me ne tat tibe ncheukeu ge Delhi Liquor Excise Policy case gene nîm dai lube chângge nzenai chitkeu zi 13 rimai ge Indiaram gu hetu ram ze samrambe ki dilangbe Supreme Court ne mpat kai ra hangge bail pei gai nde lei ze kacheu lei. Zai aize du tat dibe sam da acheu leuse du anui haimena chi gai ra hangge i lei. Kukime nai anui Nagame kahereibe ting ge anui Nagame zaine Kukime mina hang ndaikie chai mei zai anui Nagame ki zai Kukime ki ndaikie ruton di mei kacheube ze UNC, United Naga Council gu report ge tingkum 1992 gene tingkum 1997 lungge anui Nagame benai Kukime kakge kakleube patbe ting ge Kukime chai dibe 470 zai anui Nagame 207 lei ze kacheu lei, zai Kukime kahezamme 250 zai anui Nagame 197 lei ze kacheu de lei, zai Kukime ki hemi ne ruton ndibe 2870 zai anui Nagame ki hemi ne ruton ndibe 2582 lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Interim Ghat Area, Pengiri, Tinsukia District ge NSCN-IM sipai mina hangkat ze security forces me ne nîm zai pe dagene hereimeru gimi ramme lupat lei ze kacheu lei. Zai pechu nîm ra hangge Indian Army sipaime benai Assam Police sipaime ne hero lu ze tat tibe hechitkeu hezie 12 bam mai tingchu sun ge peu lei ze kacheu lei, zai peube gene nîm de lei ze kacheu lei. Nîm nibe peu ze anui Nagame gu sipai militant Kohima Based Defence PRO Lieutenant Colonel Amit Shukla lei ze kacheu lei. Zaine pe dagene hereimeru ramme lupatbe ze gimi poine pistol kena, magazine, zai bomb poine hand grenade kechum, zaine gimi chi ramme lupat de lei ze sa lei. Zaine Assam Kosutoli Sonapur area Kamrup District ge tat tibe chitkeu zie 12 bam mai ge government gu kedei ge penui ki tew nsap kai lu ze bam ze kumtuabe tâtewbe gene police sipaime benai chipau ning ge heki tew nsap kai lu ze bamme kakge kakleube kakebuakbe patbe gene mina hangna je police sipaime ne gimi kapbe gene kapchan di lei ze acheu, zai policeme mina hang 22me kahezam lei ze acheu, zai chipau ning ge bamme ramme du mina gekie kahezam lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube patbe lam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, chige kakleube patbe ze Congressme ne kezau gut beibe gene lei ze kacheu de lei. Congress gu leaders ne chige tat ze kezau makbe lua kumtuabe tâtewbe ze desi i ze tewtat ze bam kau lei ze sa lei. Zai Assam Karimganj District ge Assam Police sipaime ne Bangladesh kedei kakleube kakebuakbe pat bam gene gutme mina hangchumme chipau ruge mpuimi mina hangna je nîm lu ze chipau chângge penui dei Bangladesh chuituâ dai ndi lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne rangbe ze kesang de lei, Muslimme ne Assam ge gut kangkie lei kacheube ze pesuang kage du Bangladesh gene Tripura gu lu ze Assam gut ra hangge kame Bangladesh kedei ne gutme Muslimme mina hangchumme penui zi Sumon Hussain, Suhana Khatun, zaine Eva Akhtar, aime bau ze du nîm lu ze penui je samneu ze legal formalities lu lu ze Bangladesh kedei besuitewme authoritiesme je pei gai dai ndi lei ze kacheu de lei. Zai naka ting ge Bangladesh kedei ge kakleube patbe gene Bangladesh kedei gene Indiaram Bangladesh kau ramme gut ra hangge bezeu i ga kesangbe pat ti de lei. Chipau nziegene Bangladesh kedei ze henam raitewbe bam nsangne ge sipai kereime kai ntip sang ze la lei ze kacheu de lei. Assam ge du, Tripura ge du, Meghalaya ge du, Arunachal Pradesh ge du, zaine Nagaland ge du, zai Nagaland ge du chuna Naga Student Federationme ne hela gene wangme je pie mi ra hang ILP ze du bebam sangne ge kai gai ra hangge rang de lei. Chuna Nagaland Dimapur gu railway station check post bebam sangne ge security forces, police sipaime ramme ne kepiebe tâtewbe, zaine kereibe tâtewbe ramme ze Bangladesh kedei gene Nagaland ge pesie hingdi makbe gene gut ra hangge hing dege nting kesang ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge pesuangka ge protest tewbe gene kakleube patbe ziegene state gu government ne internet services leine ze nam ze kamton dibe zie mengeu ne hangge leusedu chuna Valley District ngkime kibe bam mengeu ge â broadband ne teitatewbe connection gu internet service â le kai dai nde lei ze kacheu de lei, hezie kechum chang dege. Zai Manipur gu government ne tettibe chitkeu zie 12 bamai ge sa ze naka Wi-Fi ne chaka helakbe broadband connection lat kai ze internet service bam leusedu mobile data service ai district mengeu, Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur zaine Kakching district ge nam ze kamtobe za, nam ze kamto ndo gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kakleube pat dezaine internet service nam ze kamto zaine curfew kai kacheu de lei. Manipur gu government ne sa ze chuna Manipur ge protest tew ze kakleube patbe gene internet service nam ze kamtobe ze â ziemmename lungsuitew hereu ze ziemmename ngau ze hing rabe mami video images langro ra hangge hingbe ziegene, samsiabe dam ra hangge hingbe ziegene, zaine samsiabe mi ngau hingbe rau lu ze langro ra hangge hingbe gene lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakleube patchube ze tettibe tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai ge lei kakleube patbe rimba â ngkime ne penui hangge ST status kie beibe ziegene chi Kukime pei ra hangge lu gai lak lui sui ze Churachandpur District Kukime kilangbe bam ge mina chang changme Kukime wangherua ze kepeikeu zie 3 mai ge peace rally bam de lei chipau mai ge kakleube patchu de lei. Zai chuna Manipur ge ngkime nai Kukime kakge kakleube pat tat tibe ze tingkum 104 pekeu pa mengeube hangge chuna tat ze la de lei. Zaine Nagaland ge Department of Higher Education ne hela gene anui Nagame Nagaland gene leisi kedei ra hangge tat lu ze petâu siabe dau di ze chai dime hangge government ne nga rabe scheme lat kaibe bam lei. Chipau luigum ze Nagaland gu Department of Higher Education ne kangabe ex gratia mina hangkat ge lak mengeu lak mengeu pei gai de lei ze kacheu de lei. Nagaland gene anui Nagame leisiname hela leisi kedei ra hangge tat lu ze petâu siabe dau ze chai dime hangge. Zaine Assam Dima Hasao District lungge hegeimerua pemi hungbe hega ze peting ketieme ne pechu nim ra hangge peu ze bambe peu petingkum 27 Muslim peube zi Ikramul Hussain cheube peu ze Dima Hasao District gu police ne Maibang Siding gene nim de lei ze kacheu de lei. Zaine chipaupeu ze Kopasbari under Murajhar Police Station, Hojai District kau lei. Zai pechu tingkum 2022 kum ge Maibang PS ge du hegeimerua electricity post kecham cham hega beibe ziegene nim ra hangge peu de lei. Lokat â Langting ge hegeimerua pipe aigum ramme hega beibe ziegene nim gai lei ze kacheu de lei. Zaine railway policeme bau zene du penui gu railway electricity merua kecham chambe hega beibe ziegene nim ra hangge henai kum ge du pe peireige case file tew gai kau lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.